Morisien, Morisien, bonzour. La, mo'nn aprann depi kelke tan, hein, mo krwar tou dimoun inn lir dan zournal, ki ti ena enn politisien finn al zwe dan kazino, kazino de Maurice, mo krwar dan kazino Domaine des Pailles, si mo pa tronpe. Li finn gagn 12 000. Selman, bann la finn pey li 120 000 roupi. Sa, mo krwar, inn ariv enn de semenn de sela, oubien inpe plis. E la, mintnan, yer mo pe trouve dan zournal, pa finn ena okenn aksion, pa finn ena okenn lanket. E li paret zot tou kone ki politisien, pa'nn sit so nom, me finn sit enn politisien di Reform Party, ki kontan koz lafime dan lizie. Pa finn ena okenn lanket. E li paret pa pou ena nanye. Donk, li finn gagn sipoze 12 000 roupi, li finn amenn 120 000 roupi kot li. Donk, li finn gagn 108 000 roupi anplis. Bann kamarad, ou kone enn gro problem nou ena dan sa pei la. Tre, tre gro problem. Ki malerezman, parfwa nou, nou get sa koumadir enn sinema, koumadir enn saga, nou pran plezir, dir, "Wi, be sa bann sinema arive dan Moris, bizin aksepte sa." Ki mo pe rod dir ou la? Kan bann politisien kokin, zot fer bann akt de koripsion, oubien bann akt pedofil, tou bann ninport kwa, pa pran aksion kont zot, mem kan zot dan lopozision. Sof problem Jagannath Ramgoolam, nou kone, se enn problem pou le pouvwar ki sakenn pe rod fini so kamarad. Sinon, sa osi pa ti pou ena sa. Ki mo pe rod dir ou la? Kan zot kone enn politisien pe fane, li dan lopozision, li pa dan gouvernman, bann manm gouvernman ki fer aster? Zot fer blok lanket, negosie ar politisien la, to vinn dan mo parti, pa pou ena lanket kont twa. To fer lalians ar mwa, pa pou ena lanket kont twa. Dayer, ena bann rimer ki aparaman lakoz sa PMSD pe al MSM, mo pa kone komie vre ladan. Mo pa kapav dir ou. Ok? Me selman la, nou ena enn ka bien flagran, ki pa pe fer lanket e pa pou fer lanket, sof si kapav, si dime politisien rekoumans sorti lor MSM, lerla li pa pou drol ou tann dir enn lanket pe fer lor sa zafer kazino la. Ena boukou kes koumsa finn arive dan lepase. E le dindon de la farce, se touzour lapopilasion. Bann partizan sa bann parti politik la, ki Travayis, MSM, MMM, PMSD, zot tou bien realize. Si ou, ou finn fer sa, ou kapav enn partizan sa parti politik ki o pouvwar la, ou pou tase ou. Se fale bann top gun la, bann top top la, bann la zot, toultan zot proteze, e ou aksepte li. Mo pou donn ou bann boukou ka ki finn arive dan pei, ki pa finn ena aksion, e sa bann politisien la, zot ankor tre aktif. Tre, tre aktif, ena ankor dan pouvwar mem ziska ler, ki zame pa'nn pran aksion kont zot. Gouvernman 1995-2000. Travayis, MMM o pouvwar. Navin Ramgoolam premie minis, Paul Bérenger vis premie minis. Zot ti fer enn komision parlmanter lor prostitision infantil, pedofili e ot. Anne-Marie Navarre, madam Anne-Marie Navarre ki ti prezid sa, li ti enn zenn depite li osi. Se li ki ti prezid sa komision parlmanter la. Dapre ransegnman, dapre bann zournal alepok, dimoun ki swiv politik pou rapel, mwa mo rapel sa bien, toultan mo'nn swiv politik, ti enn nom ki ti site ladan, se te enn zenn minis MMM. Ki zot fer? Kom dabitid, pa fer nanye. Rapor inn disparet, inn met dan tirwar ziska zordi. Mo mem dimann mwa si Navin Ramgoolam ena enn kopi rapor la. Pa finn ena nanye. Zordi li minis. E zordi li mem kont, li kont Bérenger tou zordi. Kot bann Bérenger, Ramgoolam finn protez li, pa finn fer lanket. Mo pa pe dir li koupab. Mo pa pe dir li pa koupab. Me so nom ti site. Donk, pou kone si li koupab oubien pa koupab, ti bizin fer enn lanket aprofondi lor la. Sirtou konsern pedofili. Enn zafer tre, tre grav sa. Me pa finn ena nanye. Si ti ou, ou'nn tase. Right? Me selman pou gouvernman pa kase, sak gouvernman, sak parti protez so dimoun, pa fer nanye. Kifa si sa lepok la, si Navin ti rod al delavan, kar gouvernman ti pou fini kase avan so 9 mwa, apre ti kase mem, right? Me pa finn fer nanye. Deziem ka, nou tou kone anbasader ki ti dan Lezip. Right? Li osi, aparaman, se te enn ka de pedofili, nou pa konn bien, Parski nou pa'nn trouv papie la mem, ki ti ena, ki pa ti ena, me ti ena enn problem. Ti bizin tir li depi laba. Rapor ti vinn dan biro Premie Minis, Paul Bérenger ti Premie Minis, e sa anbasader la ti enn manm di MSM, Pravind Jugnauth ti vis Premie Minis, pa fer nanye, nek avoy li enn lot lanbasad, lerla laba li gagn problem, inn avoy li. Zordi ki'nn arive? Li pe fer Paul Bérenger trou zekler dan parlman. Sa si nou pa kone, mwa pa pe dir li koupab, pa koupab. Me ti ena enn rapor, kot ti bizin fer lanket. Ankor enn fwa, mo rapel ou, si ti ou, ou finn tase dan sa zafer la. Right? Afer Bois de Rose, tou dimoun kone sa. Ou pa bliye, ankor enn fwa, travay sou pouvwar, Navin Ramgoolam Premie Minis, enn depite MSM so non site, ti sipoze bann dibwa ki'nn sorti Malgas an kontrebann, finn rant Moris. Pa fer lanket, ki fer, mo rapel sa bien, parski mo ti bien pros, mo ti dan leparti alepok, mo ti swiv sa tre bien. Li dir, non, non, pa pou fer lanket, parski kapav zot fer li rant dan parti la, li pou kit MSM, li pou vinn ar nou la. Pa fer lanket, pa fer nanye. Pa fer nanye, e si ou, ou ti pou gagn problem. Setadir, kan li enn politisien, zame zot pa gagn problem. E zordi, li osi, li pe anvi revinn Premie Minis, li anti-Ramgoolam, anti-Bérenger la, hein. Ou trouve la, sa se karma sa. Sa se karma. Ou protez bann dimoun kont ki ena bann alegasion, ou pa fer lanket. Si ti fer lanket, si ti pa ti ena nanye, ti pou blansi. Zordi, enn dout reste. Eski seki akizasion la, alegasion la, vre, pa vre? Nou ena zafer plans dan Freeport. Sa osi kone, la, enn dimoun ki pa ti ankor vinn depite, so non ti site. Eski li vre, li pa vre? Zame nou pa'nn kone. Travayis touzour o pouvwar, e li ti pe rod tiket dan Parti Travayis alepok. Right? Li ti kontan fer tapaz boukou. E ou kone kan ou fer tapaz boukou, politisien pey ou enn tiket. Pa'nn fer nanye. Zordi, li osi pe rod vinn Premie Minis, anti-Navin Ramgoolam net. E ti enn lepok, zot ti pe mars ansam, tou, zot asiz lor mem latab. Zot ti anvi fer lalians e tou. Afer Angus Road. Si sa pa ti konsern Premie Minis, eski zafer la ti pou trankil la, pa ti pou tann nanye lor la? Si ou enn dimoun ordiner ti ena alegasion koumsa kont ou, ki ti pou arive? Mo preske sir ou ti pou fini arete, ti pou fini bel, bel lanket lor la. Me pa fini, non, non, non. Bon, sa, dizon zot mem o pouvwar, me ki sa ti koumanse kan Travayis ti o pouvwar, mo pa kone kifer sa finn tarde, zordi pa'nn kapav fer nanye. Enn gro case ankor, ki ankor in the limelight, se lafer kwiv, vol de kwiv dan Mauritius Telecom. Zot rapel, Rajen Valayden ti denons sa, enn 3, 4 an de sela. Plis mem, mo krwar, la nou 2024. Setadir, mo krwar, enn 5, 6 an de sela, inn denons sa. Selman lerla, li ti denons sa direkteman lor Sherry Singh. Nou pa kone ki Sherry Singh antour, pa antour ladan. Me ki'nn arive? Li ti sa lepok la, li ti form parti lakwizinn, pa ti kapav tous li. Pa'nn fer okenn lanket. Okontrer, mo rapel sa ti koz lor la, li osi, mo rapele, e Akil Bissessar, e bann la finn bien fatig Akil Bissessar. Zordi, Rajen Valayden pe pey lepo kase, ou pe trouve so zanfan pa pe gagn lekol ki li merite. Me case pa ti fer alepok. Kan zot koumans fer case? Kan Sherry Singh divorse ar lakwizinn, savedir 2023, la zot koumans fer case, me apre 4, 5 an, li pa fasil pou retras bann zafer. E sa osi, kan pe sey fer case, ki trouve? Pe ki trouv bann koneksion avek PMO. Ou rapel, ti fer sa, e lakour ti bizin rezet enn demann ki zot ti anvi zel so bann avwar, parski lakour trouve ki FIU pa'nn donn tou ransegnman. Inn kasiet ransegnman. E ki ransegnman inn kasiet? Sa bulk larzan ki sa konpagni ki ti konserne la ti gagne, sorti PMO. E nou kone Sherry Singh ti enn advisor benevol de PMO. E ou kone tou sa bann advisor benevol la, an pasan, hein, li bon mo rapel sa. Zot sipoze advisor benevol, me apre enn ti moman, 2, 3 an mem, ou trouv zot finn vinn miliarder. Ena ankor, ena inn fini fer lopital, inn fini fer klinik, tou la. Me li advisor benevol pou Premie Minis, me de lot kote, li pe vinn miliarder. Pou revinn ar zafer kwiv la, pa finn ena okenn case, lanket alepok. Aster kan linn ale, kan relasion pa bon ar li, aster zot pe rod fer lanket, apre 5 an. E pov Rajen Valayden, pov Akil Bissessar, bann la pe ramas beze dan zot lavi. E mo fer zot rapel alepok, ki Navin Ramgoolam pa ti dir lor Sherry Singh? Ki Xavier Duval pa ti dir? Ki Paul Bérenger pa ti dir? Selman telman zot, kouma dir, zot kontan pran sa dimoun koronpi de, oubien, bon, pa pe dir koronpi la, hein, parski la pena okenn prev, right? Nek ena bann alegasion, right? Pa ankor ena okenn santans kont zot, right? Me sa bann dimoun la osi ki ena bann alegasion koripsion la, bann la kontan nek pran zot ar zot. Kouma Sherry Singh kite, sa enn dimoun, al get bann video ki Navin Ramgoolam finn dir lor li, ki Xavier Duval, ki Paul Bérenger finn dir lor li. Kouma li kite, li rod fer enn gran sa de exersis de PR. Paul Bérenger pa'nn zwenn li, kifer mo pa kapav dir, me li pa'nn zwenn li, right? Navin Ramgoolam fini zwenn li, Xavier Duval fini zwenn li. E Navin Ramgoolam, sa mem Navin Ramgoolam ki ti pe dir pou bizin fer bel bel lanket lor li, kapav pou, ena bann kes grav kont li. Li dir ou, li trouv li enn patriot. Sa se enn vre patriot. Savedir, bann kamarad, ou bizin fini reflesi aster. Si Travayis pran pouvwar, pa pou ena okenn lanket lor vol kwiv dan Mauritius Telecom. Donk, sa bann milion, de milion larzan ki lepep finn perdi la. Parski Mauritius Telecom, se pou gouvernman, donk se pou lepep. Milion, oubien mo pa kone, par miliar, mo pa konn le montan, ki finn perdi, dapre Rajen Valayden, e mwa, mo bien krwar ki Rajen Valayden, li enn dimoun genuine ki koz laverite. Nou pa pou konn laverite ki'nn arive. Nou pa pou konn koupab la, nou pa pou resi may voler la, pa pou resi fer nanye. Kifer? Parski dimoun ki so nom pe site ladan, zordi bann la bien ar li. Zot fini pran li, kapav li pou enn kandida tou, ou pa kone. Right? Ariv ki ariv, zot fini trouv li enn patriot. Donk, zame pa pou ena nanye kont sa bann dimoun la. Ou, pov ti lepep, enn ti voler ki pe viv enn lavi mizer. Mo pa pe dir ou la koz ek enn vwa kokin, non, mo bien kont sa. Li, kouma li may li, lapolis ferm li. Ou rapel voler Alexis, mem zour ti fini kondane tou. Hein? Enn sa rekor sa. Dan mem zour, aret li, kondane, fini al dan kaso tou. Me politisien, li, toultan, li ena enn sime sorti, parski politisien ki o pouvwar pou anvi sa bann la vinn ar zot. Donk, pa vinn koz koripsion, enn fos, sa ki bann la servi, slogan, ki zot pou konbat koripsion. Ofe, tou sa bann politisien ki ou ena aktielman la, zot tou, zot la, zot promouvwar koripsion. Zot pa la pou kas lerin bann koronpi ditou. Mem ladrog osi parey, sirtou avek sa gouvernman la, pli pir sa, avek sa gouvernman la, pli, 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 pli pir mem sa. Zot pa pou fer nanye, kouma mo pe dir ou, si ou enn sitwayin, mo dir ou, kes Mauritius Telecom. Si direkter Mauritius Telecom ti enn dimoun isi de Mauritius Telecom ki ti monte, ti ale, e ki kouma mwa, si mo vinn premie minis, sa ki mo pou fer, mo pou donn lokazion sa bann dimoun ki dan Mauritius Telecom la, bann la mem pran latet, bann la mem vinn CEO. Sa ve dir, ti enn dimoun ti monte par meritokrasi, ti vinn CEO, li pena okenn afinite politik, ki MSM, ki gouvernman, ninport kwa. Ok? Bann la ti aksepte nom li. Kouma ena sa bann alegasion la ki ti pou arive la? Sa lepok la mem, li ti bizin demisione, ti pou bizin fini fer lanket kont li. Me selman, kan ou pros enn parti politik, tout est possible. E lopozision, li, li anvi ou vinn ar li, donk li pa pou fer tapaz kont ou ditou. Ou'nn trouve lor sa zafer 12 000 roupi kazino la osi. Ou'nn tann bann lopozision koz kiksoz lor la? Non, parski ankor fer, ankor ena lespwar nou tou pran ansam dan lopozision, mem voler, lot, oubien ki, tou vini ansam, enn fwa nou fer enn parti pou nou gagn eleksion. Se sa le bi final, hein. Mo pe redir ou, hein, mo panse MMM avek Travayis pou fer pli bien ki sa gouvernman la, definitivman. Me selman ka koripsion la pou ena, ou trouve sa. E zot kontigne protez bann dimoun koronpi, tan ki sa bann dimoun la pou mars ar zot. Dime kan zot pran pouvwar, mo fer ou rapel, kan MSM pran pouvwar, zot zame fini Navin Ramgoolam, trap li, ferm li, enn fason bien barbar zot finn azir ar li. Sa li pa akseptab ditou sa. Me lot kote, ki zot ti pe fer? Se negosie avek Madam Soornack. Pa pran aksion kont li, pou li vinn temwin pou zot. Zot ti al zwenn bann sa, kouma apele, Dufry, Fry, Dufry, sa konpagni la. Ek sa ti al zwenn li. Pravind Jugnauth ki ti minis, Roshi Bhadain ki ti minis, Ravi Yerrigadoo ti Attorney General, avek katriem dimoun la, mo krwar Kooljury. kat personn, oubien ena enn sinkiem, mo pa pe rapel la. Alor, bannla ti fer bann, bannla ti fer enn lafidavit, mo pe al dapre sa lafidavit la, bannla ti fer bann propozision indesan, bannla ti propoz zot tou kalite zafer pou donn zot madam, pou donn zot tou zafer. Ok? Pou dir ou ki zot pran aksion, zot swazir dimoun pou pran aksion. Zame zot pa pran aksion kont bann politisien kan zot, si zot krwar politisien la pou aksepte vinn mars ar zot. Zot pran aksion, sof si politisien la, zot kone sa pa pou mars ar zot zame. Lerla zot pran aksion. Donk, toultan pou ena boukou bann sipozeman voler, parski tan ki zot pa blansi, ou pa kapav dir ki zot prop, ou pa kapav dir ki zot sal osi, me ou pa kapav dir ki zot prop. Donk, tan ki li pou koumsa, enn lot ka ankor, sa, tou dimoun ti kone sa. Hein, ti donn enn ti metres enn ti bout later, enn dialog ki ti reste sa. Paul Bérenger, mo kan ti lans sa dialog la. Right? Sa minis la, zordi ankor minis. E ti fini aksepte ki linn fer li. Me pa fini ena aksion sou gouvernman MMM, MSM. Pa fini ena aksion. E zordi, zot repran li. E zordi, sa bann dimoun anvi koz koripsion, ou? E ou, kouma enn inbesil, enn popilasion inbesil, ou pou dir non, pa fer nanye, bizin sa bann la mem kontigne res o pouvwar. Swa li, swa lot, swa li, swa lot, swa li, swa lot. Al asize, al fer enn kont randi, al gete ki finn pase sa bann 25, 30 dernie bann ane la. Komie politisien finn akize ki finn ena vreman kes koripsion kont zot? Al gete. E prosin gouvernman si ou parey, hein, mo pe dir ou la, si sa bann la gagne, si, ki fa meyer, li pou pli bon. MSM pa kapav res o pouvwar, definitivman. Li pou bon si travay sa mem gagne, si mwa, mo pa krwar mo parti pou fini pre sa, osi vit ke sa. Ou krwar pou pran aksion kont tou dimoun? Non. Zot target sete zis Pravind Jugnauth, sa si pou Navin Ramgoolam pou travay, sa, zot target pou Pravind Jugnauth. E dan travay osi, zis Navin avek enn de, zot target pou Pravind Jugnauth, hein. Leres non, leres pou touzour atann ki kapav nou sey fer enn travay ar Pravind Jugnauth, tou mars ar li. Bérenger kapav li pou inpe molo-molo lor la. Alor, target pou Pravind Jugnauth, pou sey fer tou pou met li dan kaso. Me bann lezot ki fane la, nou pa bliye ki sa gouvernman la, de miliar e de miliar finn al dan pos. Mo vinn avek ankor bann video pou explik ou kouma sa kas la al dan pos zot bann dimoun. Finalman, li al akoz MSM mem. Parski bann partizan MSM mem ki gagn sa, e enn parti ladan pou al dan pou kanpagn elektoral. Sa miliar de miliar la, bann la pa pou kas latet ar sa, hein? Zot pou kas latet ziska bizin fini Pravind Jugnauth. Li pou koumsa. Komie minis finn inplike dan ka koripsion? Zot non finn site, hein, zot non finn site, parski bizin fer atansion zordi zour, si mo koz enn, mo derap enn kout, mo kapav al dan kaso. Right? Me zot pou ankor la, pa pou ena kes kont zot. Pa zis sa mo pe dir ou. Tou sa bann minis zot kritike ki fa pe akiz zot, pe dir zot pe kokin, zot pe isi, pe fer drin, pe fer drin enn pie, olie fer gro drin, pa ena kot kas pe ale. Komie kas, komie sa finn ena lor la? Dan District Council, finn ena bann alegasion koumsa. Enn mo kamarad mem, enn dimoun bien genuine, hein, Kishore Ramkalawan, ki enn konseye dan Moka, ki Moka, li Village Council La Laura, li konseye dan distrik Moka. Li finn fer bann alegasion lor la. Ki drin, so pri inn monte pas 100 fwa. E kot sa kas la ale? Sa pa pou ena. Medsinn. Kouma apel sa, Molnupiravir, mo bliye non la, inpe konplike. Right? Sot 9 roupi, li finn ariv 90 roupi, enn zafer koumsa. Nef fwa pli ser, 10 fwa pli ser. Sa kas la dan ki sans so pos inn ale? Inn al dan pos pros MSM mem. Eski ou krwar pou ena lanket lor la? Amwin si sa pros la, bann la pe target li pou fini li lerla. Sinon, pa pou ena lanket lor la. Li pou, kouma mo pe redir ou, gouvernman ki pou vini pou pli bon ki sa gouvernman la. Si li travay sa avek MMM. Si bann lezot la, li pou pir mem. Mo pe redir ou sa. Me selman li pou enn tigit mem pli bon ki sa. Lakoz sa ki mwa, mo pe rod fer kiksoz vreman diferan. Parfwa, mo inpe dekouraze, mo dir ou fran, kouma la mem, depi dernie tan, dimoun pe avoy mwa boukou mesaz. Non, bos, ou kone, enn dialog sa, non, bos, non, Moris, ou kone, dir ou bos. Non, finalman, ou kone, bizin fer enn lalians mem. Pena okenn rezonnman lor la ki fer bizin fer lalians la, apar ki ou bizin vinn dan pouvwar la. Ou bizin vinn dan pouvwar la. Me li pa sa, si mo vinn dan pouvwar, mo vinn parey kouma zot, me pa vo lapenn mo fer politik. Pa vo lapenn, mo res dan mo lakaz, parti ki vini, vini, apre ou ramas ou beze, mo pa kapav fer nanye. Enn de, toultan se enn de group ki pou swiv, mo pou vini an detay, mo pou explik ou sa bann sistem la kouma marse. Enn de pou swiv, mazorite pou dan bez. Ou lavi pa pou tro sanze. Ou pou bizin touzour al get dimoun pou gagn travay, olie ou gagn travay dapre ou merit. Si ou finn fer enn ti erer, ou pou dan kaso, minis la pou fer erer, oubien enn depite lopozision pou fer enn erer, bann la pou negosie ar li, pou pa fer nanye kont li. Sa pei la, li pou kontigne parey. Sof si nou ena enn sanzman drastik, enn nouvo kalite politisien pran pouvwar dan sa pei la. Bon, nouvo kalite politisien osi, kouma mo dir ou dernie fwa dan mo dernie video, nou bizin swazir bien. Mo pa kapav dir ou 100% kan mo pou swazir li pou korek. Me omwin alatet premie minis la, li bizin serye. Mwa, si mo premie minis, kouma pou ena enn zafer, enn ti kouyonad, be mo pou fini sanksione, mo kapav garanti ou, mwa. Pa kestion kouma dir mo bizin res o pouvwar a tou pri. Non. Nou la pou met lord, seki mo pe anvi fer. Met lord dan lepei. E tou zafer koumanse dezenere, gate par lakoripsion. Ou kapav met tou kalite lalwa si ou anvi, ki ou anvi. Si ou pa konbat sa koripsion la, sa koripsion alatet de Leta, alatet de bann parti politik, alatet de kot tou bann politisien mem ki inplike ladan, ou pa pou kapav fer nanye. Nek al fer enn releve depi 25, 30 an, sa bann politisien ki nou finn gagne la. Nek al fer enn releve. Ki zot ti ete kan zot rant dan politik, finansierman? Zordi komie dipie zot ena? Ou fini konpran. Mintnan, si ou aksepte li, nou pa kapav fer nanye. Si ou panse, mwa, mo enn ti dimoun, mo gagn enn ti bout mem ase. Kouma ena dimoun dir, hein? Ayo, les li kokin, fay donn mwa enn ti bout. Me pei la pou koule avek letan. Nou pe koule, hein? Pa depi zordi, depi bien lontan. Nou pe krwar sitiasion bon, sitiasion bon. Depi avan mem pei la pe koule. La nou pe koule, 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 nou pe ale mem la. Lerla pou ariv enn zour, vremem nou vinn kouma bann pei kouma Zimbabwe. Ninport ki dirizan pou la, li kapav pou vinn koumsa. Parski zot kone zot kapav fer seki zot anvi, ou pou toultan gagn kraze dan sa pei la. Zot pou dir mo pe vinn zis pou kritike, me telman ena bann evennman pe vini, nou pe bizin koz sa. Me mo ena bann propozision, mo finn prepar mo bann plan ki mo pou fer kan mo pran pouvwar demin. Mo panse, kouma mo dir ou, sa enn fwa la kapav pa fasil, me lot kot mo panse mo pou ena enn tre bonn sans, ki mo panse, 2024 pou ena eleksion, lot eleksion pou 2026, 27, li pa pou al pli lwin ki sa. Me mo finn fini prepar mo bann sa, mo bizin nek dousman, dousman, mo vinn prepar prezant tou. Me telman ena bann evennman, la gete ena zafer SIM card, mo pou koz lor la, lor lot la, la mo fini fer 20 minit, mo pa ale al tro long. Me telman ena bann evennman dan sa pei la, mo pe bizin koz lor la. Donk, pou zordi, mo pe koz, mo pou aret lor la. E mo krwar samem tou mo pou dir, wi, samem tou. E pli tar, la mo pe nek dir ou lor koripsion, mo dir zot asize, reflesi, ki kalite gouvernman ou bizin, ki kalite politisien ou bizin. Reflesi lor la. Pa nek pran li kouma dir enn saga brezilien, ou kone kontan get fim. Boukou Morisien koumsa, e we, we, we. Kouma dir zot kontan bizin dan sa sinema la. Me sa pe nwir nou pei. Konbien miliar e de miliar nou finn perdi. Si nou fer enn kont sou MSM, boukou, boukou miliar finn perdi, finn al dan pos bann dimoun pros di rezim. E sa bann miliar la, zordi, pe fer ki ou pe bizin pey bann zafer pli ser. Pou konpans sa, pe bizin bes pri, valer roupi, lartik pe monte. Sa, li pou enn lot emision, nou vinn asize, nou pou koz lor la. Lerla ou reflesi bien, ou bien reflesi kouma koripsion inn fer ou lavi vinn pli mizer, fer ou vinn pli mizer, fer nou lavi pli ser dan lepei. Donk, reflesi lor la, mo pou revinn koz ar ou, apre nou va koz lor enn lot tem, apre nou pou koz nou bann program, apre ou va reflesi, ou va pran enn desizion dan lebien di pei. Mersi.